Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali dengan channel Good Entertainment. Jadi bro, di sini video lanjutannya. Nah, jadi di sini saya mau memasang RAM laptop saya dengan Pinom RX. Mau saya upgrade dengan kapasitas 16 GB. Oh ya, ini laptop saya dengan laptop mereknya Lenovo 14IL05 dengan RAM yang switch holder 4 GB dengan kodenya 14IL05. Dan ini CPU yang 10 itu Core i3 dengan Core i3 10, habis itu Nvidia MX 330 ya. Ini mau saya upgrade, jadi jadi saya tambahkan 20 GB. Nah, ini oh ya, nanti link pembelian ini akan saya cantumkan di kolom komentar ya. Coba kita buka langsung nih buat kalian. Oh ya, ini saya nggak terlalu ahli ya, ini saya belajar sendiri, saya otodidak untuk menghemat budget ya. Oke, kita buka dulu bautnya. Ini dengan alat seadanya aja ya. Tidak magnet. Kalau gampang tuh yang ada magnetnya, guys. Oh, tidak magnet juga ternyata. Jadi kita congkel-congkel aja nih. Oke, kita buka dulu. Ini yang harus diperhatikan, ini apa namanya, bautnya ini kan tidak semuanya sama ukurannya ya, ukuran panjangnya. Satu, dua. Sudah ada 2 baut, ini yang panjang ya, yang atas paling panjang. Ada 3 ya, atas ini ada 3, tengah lagi, tengahnya ini sudah hilang guys, punya saya 1, jadi ada 2 dong. Oke, jadi totalnya 6 ya. Yang atas sama tengah ini panjangnya sama semua. Yang harus kalian perhatikan. Ini dia. Baru yang paling bawah, kita coba buka. Ini sudah 3 tahun ya, 3 tahun 4 tahun saya pakai laptop ini, alhamdulillah masih aman. Cuma ini untuk performanya supaya lebih maksimal, mau saya upgrade juga nih RAM yang 20 supaya tidak terlalu ya memberi keringanan saat kita membuka aplikasi. Cuma emang laptop ini sering saya buat editing di CapCut, buat konten-konten, sama ArcGIS buat maps. Oke, mana tadi? Oh, jatuh satunya guys, ntar saya cari dulu ya. Oke, ini yang paling bawah, baut paling bawah. Taruh sini. Oke, langsung aja kita congkel. Berhubung saya tidak punya congkelan ya, saya memakai NVP saya nih. Alat congkel saya guys hilang, ketinggalan maksudnya di rumah mertua. Sedikit buka pakai ini ya, bentar.
Ini ekstrim ya, makanya ini obeng jangan ditiru. Bentar guys, agak susah. Kita percepat aja ya. Oke guys, sudah terlepas. Jadi ini dalamannya dari laptop Lenovo 14IL05. Nah, untuk speknya ini sudah pernah saya buatkan videonya ya. Jadi spek laptopnya ini sudah ada konten tersendiri. Nah, ini dia dalamannya, dan ini RAM laptop sebelumnya yang 4 GB. Nah, ini dalamannya nih. Ini DDR4 ya. Coba langsung kita pakai, kita pasang. Oh ya, sebelumnya kita harus bersihkan dulu ya dalamannya. Ini sebelumnya sudah saya pernah bersihkan. Ini bukanya gampang guys, tinggal kita gini kan. Nah, sudah kebukaan, tinggal ditarik kiri, yang ini tarik sini, ini tarik sini, terangkat, tinggal kita angkat. Nah, ini yang 4 GB ya, sedangkan ini yang merek Samsung, dan ini yang Phenom. Nah, ini sangat rekomendasi banget buat kalian ya, untuk yang memasang Phenom 16 GB. Nah, ini kita coba pasang langsung. Kayak gini ya guys ya, tinggal dimasukkan ininya, tinggal tarik. Oke, sudah gitu doang. Nah, tapi saran saya kalau kalian mau cabut bisa juga nyabut soket baterai ya, cuma saya nggak berani nyabut ini nih, saya belum ahli juga. Nah, ini kita taruh dulu. Coba kita nyalakan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tunggu dulu ya. Entah masih loading nih guys. Oke, baru nyala.
lagi memproses ya, karena agak lambat baru pasang laptop baru. Kalian bagi yang pemula pun pasti bisa nih ikutin cara saya juga baru pertama kali, sudah 3 kali ini ya saya buka. Kemarin tuh sebelum saya beli RAM laptopnya saya buka sendiri. Kalau kalian pernah ngeliat video saya juga ada. Nah ini terlihat, semoga berhasil ya guys ya. Oke, masih aman. Oke, sudah masuk. Kita lihat. Performance. Oke guys ya, sudah terbaca 20 GB. Oke, mantap sekali nih. Jadi dia speednya, frekuensinya 2667 atau 266 ya. Jadi Phenom mantap juga nih buat kalian yang memilih mau upgrade RAM, bisa pilih Phenom. Oke, sudah terbaca. Kita buka di GPU Z, apa juga terbaca. Continue, Intel. Oke, ini terbaca ya, DDR4 20 GB dual. Nah ini slot satunya sudah ada 16 GB. Drum manuknya kebaca Sky Hynix, part numbernya V6 16 GB, dan 16 GB ini juga terbaca. Oke nih, mantap sekali nih. Oke, langsung aja kita matikan lagi, kita tutup kopernya ya. Kita tunggu sampai mati. Kita bersihkan dulu sambil bersihkan ya, sambil nunggu benar-benar mati laptopnya. Oke, sudah, kita tutup. Kita pasang kembali. Nih RAM laptop dan Phenom tadi ya, mantap sekali nih. Kalian wajib pakai Phenom, garansinya juga panjang dan pasti frekuensinya akurat. Kita lanjutkan pot, tutup dulu. Jadi sudah saya bersihkan ya, bersihkan ala kadarnya aja sih. Nah kita dari mulai atas dulu, kita ginikan dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan kelembutan ya, jangan pakai kekerasan. Kalau sudah merasa sudah tertutup rapat, tinggal kita bounce kembali. Oh ya, ini ya, ini yang panjang di atas sampai di tengah. Ini juga, ingat ya, ada 6 ya, buat saya hilang satunya. Ini yang kecil di sini. Ini dia, tinggal 2.
Ini satunya ya. Ini ke tengah emang saya biarkan kosong karena emang hilang kemarin, guys. Oke, tinggal kita kencangkan. Pelan-pelan aja ya, jangan terlalu pakai kekerasan mengenyangkannya. Kalau kalian ragu, bisa kalian bawa aja nih yang ahlinya aja. Mungkin di bawah 100.000 guys ya upah pemasangan. Belum termasuk RAM-nya ya. Kalau RAM-nya tergantung kalian ngambil brand apa. Kalau saya sih rekomendasi yang Venom ini tadi. Kita cross check lagi apakah sudah kencang. Oke, tinggal bagian bawah. Sini kita coba lagi ya, nyalakan. Oke, sudah. Bismillah, kita buka lagi. Jadi bootnya agak lama ya, sekarang sudah cepat karena tadi masih karena pemasangan awal, itu wajar, jangan panik. Oke, sudah nyala, kita buka. Oke, cepat banget sekarang ya. Oke, masih terbaca ya 19 GB. Saya tulis di sini 20 GB ya, kelihatan ya. Oke, mantap sekali. Oke, sekian. Ini rekomendasi banget. Linknya sudah saya cantumkan. Terima kasih. Terus punya Entertainment. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.